Vimos que entre las piedras había mierda de perro. La verdad que los precios nos parecen súper caros. Sí me parece un poco fría. Te digo que el agua calentita. Bueno, el mirador allá arriba. Нужно спуститься, чтобы посмотреть на город. Y esto no se lava ni nada, va así para adentro. No, sucia. Parece manteca. No son tan dulces. Feliz de encontrar compatriotas campeones del mundo por estas zonas.